Kita lagi di Jalan Layang SGC arah Lemah Abang. Video baru kita mulain sampai terkaget-kaget. Ngomong-ngomong itu spanduk beneran. Rumah angsuran cuma 2 jutaan doang. Moal salah kita pada ngeduga-duga ini perjaka mau ngonclong kemana. Lah kita ngendon jajan di Ciniti banyak tukang jajanan. Kan itu empok-empok abis ngomong anaknya pulang jajan. Udah nyampe mari mah kita belok kiri ke Papagan sama abang-abang lagi ngalung-ngalungin be blosur. Berhubung kita penasaran banget romannya mah itu blosur perumahan kita tamparin ge ya bari kita tanya-tanya. Lah ilok perumahan strategis banget cicilannya cuma 2 jutaan. Kata abang-abangnya minggir dulu ki kita bang daripada lu kedagor ini tengah jalan pisan kita. Gitu tehnya mah bener juga sih punya rumah kagak pada dadas iya. Dan kita minggir dulu dah malkirin motor. Udah kagak assalamualaikum lagi gue nanyain bang ini lu beneran angsuran ini lo 2 jutaan doang di Ciniti lah nyohor banget bang kalau gue punya rumah di Marima. Disautin sama abang-abangnya biar ketawa abah lah ilok bohongan itu lihat apa di situ. Lah kita mah kagak berdusta bang tuh kalau gak percaya mah. Pas lagi kongko abang-abangnya ngajakin oh, ada rumah contohnya no lebas sono kita ke sono nyok. Bari ngungkuk bae jalan nyampe juga di rumah contoh kita apa langsung terpukau lah cakep banget rumahnya no. Kata abang-abangnya ini tipe rumahnya Samia namanya. Genengan yang ngeliat rumah contohnya ki banyak banget apa ngantri gantian katanya mau masuknya. Pas giliran gue masuk kayak buset genengan yang cakep banget tuh. Nyampe dalam gue kaget banget kok itu ada tangga berarti 2 tingkat ini bang. Nah dijelasin sama bang Pajar kagak 2 tingkat bang. Tapi ini karena ceilingnya tinggi jadi rumah 1 tingkat berasa 2 tingkat bisa langsung masang mezanin. Nah itu juga jadi salah satu keunggulan dari rumah Samia ini. Namanya gue melewer banget kata gue itu apaan bang langsung keluar. Dijelasin lagi sama bang Pajar. Nah ini keunggulan keduanya bang ibarat kata mah. Namanya indoor garden kalau bang Raci kagak ngerti mah kebun dalam rumah kata kita mah. Cuman wayahnya tuh entong bakal nanam pohon jamblang. Jadi teh kamar sama ruang tamu teh misah gara-gara ada si indoor garden. Ongko jadi bagus tamu teh jadi kagak langak longok bae ke kamar. Jadi ada privacy kalau kata bahasa Inggris mah. Berhubung kalau ngeliat kasur gue mau pengen ngendong bae kita lanjut ke lantai 2. Penasaran gue kalau mezanin itu kayak bagaimana. No ada tulisan lantai mezanin tidak termasuk. Jadi ini tangga sama mezaninnya tidak termasuk. Kalau kita jadi beli memurun kita bikin dewek. Berhubung digeroin be sama sedikit katanya suruh gantian kita sepil aja tuh ya. Di rumah tipe Samia ini ada 2 kamar, 1 kamar mandi. Yang paling bikin betah di rumah ada indoor gardennya. Jadi kalau capek pulang begawe kita ngejogrok ya di situ. Selain model rumahnya cakep, udah pada tahu dewek lokasinya strategis. Pom bensin deket, tukang jajanan banyak. Stasiun tinggal milih mau Cikarang apa Lemah Abang, lah deket banget. Yang rencana mau beli rumah, datang aja langsung ke Ciniti. Cicilan mulai dari 2 jutaan doang.